Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев иртнӗ эрнере Мускавра ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулнӑ. Тӗлпулусенчен пӗринче Канаш аталанӑвне сӳтсе явнӑ. Чукун ҫул хулине монохуласене аталантармалли программӑпа федераци бюджетӗнчен 800 миллион тенкӗ яхӑн килмелле. Кун пирки иртнӗ эрнерех паллӑ пулнӑччӗ. Мускавра пулнӑ май вара монохуласене аталантармалли фондпа килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫапла майпа 38 гектар лаптӑк ҫинче промышленноҫ паркӗ ҫӗклеме палӑртнӑ. Пурӗ ку проекта тӗрлӗ ҫӑлкуҫран 8 миллиард ытла хывӗҫ. Пин ҫурӑ ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Унсӑр пуҫне бюджетран килекен мулпа ҫулсем тӑвӗҫ, коммуникацисене ҫӗнетӗҫ. Михаил Игнатьев тунтикунсерен ирттерекен ларӑва пуҫланӑ май малашне ытти хуласен те ҫак проекта хутшӑнмаллине палӑртрӗ. Ларура хускатнӑ ытти ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Республикӑра вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ ӳсет. Кӑкӑр ачисене пӑхса ҫитӗнтерес енӗпе те кӑтарту аван. Анчах тулаш сӑлтавсене пула пурнӑҫран уйрӑлакансен йышӗ ҫав-ҫавах пысӑк. Вӑл шутра ҫул ҫинчи аварисенче тата эрех-сӑрана пула инкек тӳсекенсем нумайӑн. Кӑҫал эрех-сӑра сутакан организацисене 538 хут тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен пӗри ҫеҫ планпа килӗшӳллӗн. 16 организацие лицензисӗр хӑварнӑ. 1 миллион та 260 пин тенкӗ штраф тӳлеттернӗ. Вӑл шутра ҫул ҫитменнисене эрех-сӑра сутнӑшӑн та. Унсӑр пуҫне 5000 литра яхӑн суя эрех туртса илнӗ. Спирт шӗвекӗсене пула вилнисен шучӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 32% чакнӑ. Наркӑмӑшланнисем 15% сахалрах. Эрех-сӑра сутасси чакнӑ, анчах ку сахалрах ӗҫнине пӗлтермест. Сӑмакун тӑвакансем йышлӑ. Фанфуриксем тата пӗчӗк савӑтпа эрех сутакан вырӑнсем ҫав-ҫавах пур. Ытларах чухне вӗсем ҫурт картишӗсенче вырнаҫнӑ. Вӗсен таврашӗнче вара яланах шӑв-шав тата тирпейсӗрлӗх. Республикӑра шута илнӗ преступленисен ҫуррине ӳсӗрле тунӑ. Полици ӗҫченӗсен час-часах хулари урамсенчи лӑпкӑлӑха хураллас вырӑнне ҫакӑн пек киосксен таврашӗнче йӗрке тума тивет. Республика Пуҫлӑхӗ хула ертӳҫисене кун пек суту-илӳ вырӑнӗсене пӗрмай тӗрӗслемеллине каларӗ. Йӗркене пӑсаканнисене вара хупмалла. Ларура ҫавӑн пекех Чӑваш бройлерӗ предприятири лару-тӑрӑва та сӳтсе яврӗҫ. Кунта халӗ чӑх-чӗп ҫукпа пӗрех, ӗҫлекенсен ҫуррине кӗскетнӗ. Ҫакӑ предприяти хуҫи хамӑр регионта пурӑнманскер ӑна аталантарас шутлӑ пулманнипе ҫыхӑннӑ. Анчах акцисен 49 проценчӗ республикӑн. Михаил Игнатьев халӑх пурлӑхне упраса хӑвармаллине, Чӑваш Ен интересӗсене хӳтӗлемеллине каларӗ. Предприяти шӑпине ҫитес вӑхӑтра арбитраж сучӗ татса парӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев.